Ils reviennent toujours, exactement au moment où vous commencez enfin à guérir et retrouver votre équilibre émotionnel. Ce n'est jamais un hasard, jamais une coïncidence, mais une stratégie calculée pour reprendre le contrôle psychologique. Un narcissique ne revient pas par amour sincère. Il revient pour vérifier s'il possède encore un pouvoir émotionnel sur vous. Votre silence le perturbe profondément, car il menace l'image dominante qu'il entretient dans son propre ego fragile. Lorsqu'il ressent une perte de contrôle, il active inconsciemment un mécanisme appelé hoovering pour vous aspirer émotionnellement. Le narcissique teste votre vulnérabilité précisément lorsque votre défense émotionnelle baisse et que votre solitude augmente. Il exploite vos blessures passées, vos souvenirs positifs et votre attachement pour réactiver un lien affectif toxique. Chaque message semble innocent, mais déclenche inconsciemment un cycle de dépendance émotionnelle et de confusion mentale. Son retour n'est pas motivé par la reconstruction, mais par le besoin de nourrir son ego et son contrôle. Il crée une illusion de changement, promettant maturité et transformation, tout en gardant les mêmes schémas destructeurs. Derrière ces excuses soigneusement formulées, se cache toujours le même besoin de domination psychologique. Son retour est stratégique, calculé et souvent déclenché lorsqu'il sent que vous commencez à l'oublier. Il attend patiemment que votre solitude ou votre nostalgie crée une ouverture émotionnelle exploitable. La vraie question n'est pas pourquoi il revient, mais pourquoi vous hésitez encore à fermer définitivement la porte. Chaque réponse que vous lui donnez renforce inconsciemment le cycle toxique qu'il maîtrise parfaitement. La manipulation émotionnelle fonctionne seulement lorsque votre attachement dépasse votre lucidité rationnelle. Comprendre son schéma répétitif vous permet enfin de briser son influence psychologique. Un narcissique revient toujours vers une source qu'il considère encore émotionnellement accessible. Il revient lorsque son nouveau contrôle échoue et qu'il cherche une validation familière. Son ego fragilisé a besoin d'une ancienne victime pour restaurer son sentiment de puissance. Le cycle est toujours identique: séduction intense, confusion mentale, contrôle progressif, puis destruction émotionnelle. La seule manière de stopper ce schéma est de couper totalement l'accès émotionnel. Le silence définitif est la seule réponse qu'un manipulateur narcissique ne peut pas manipuler. Les narcissiques reviennent toujours, sauf lorsque vous décidez enfin de ne plus jamais répondre.